الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Ӏашура де 10-гӀа де, иза шинаре де хир ду, 16-гӀа июль. ТӀаккха кхана догӀуш долчу дийнахь а марха кхабар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша юха шаренга валахь, иссалгӀа де кхобур ду ша аьлла, 10-гӀа дена санний. Ӏашура дена санний, иссалгӀа де кхобур ду ша аьлла. Амма юха шаре валаза велла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Делахь а, дон, оцу хьадисан тӀедоьгӀна, дон, суннат ду иза иссалгӀа дийнахь и марха кхабар. Ша Ӏашура дийнан хьокъехь Ибн Ӏаббас дийцина долчу хьадисехь, радияллаху Ӏанхума, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم. Суна гина вац Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьана дийнахь марха кхабар, и де лардеш цу дийнахь марха кхабар хьамма, فضله على غيره, оцу дийнахь марха кхабар кхийолчу хенан чохь марха кхабарал деза лерина, إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء, хӀара де доцург, Ӏашура де доцург. Эцу дийнахь санна и марха кхаба сутара, и де лардеш догӀна, кхидолчу суннат марханашна иштта сутара гина вац шена иза боху Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанхума, имам аль-Бухарис дийцина долчу хьадисехь. Эцо гойту вайна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, эцу дийнахь марха кхабар, иза цо чӀогӀа лардеш хилла, эцу хӀуманна иза чӀогӀа сутара хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь: صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахь марха кхабар а, أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Пайхамар аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ша АллахӀера сатуьйсуш ву-кх ша, даханчу шеран къиношна Дала гечдаре сатуьйсуш ву ша оцу дийнахь марха кхабар бахьаница. قال имам аз-Зухри, имам аз-Зухрис боху, рахьимахуллахӀ: حاضا على صيامه حتى في السفر, шовкъе веш оцу дийнахь марха кхабар, некъахь верг тӀехь, вайна ма хаьара, оцу некъахь волчо дона парз марха шена ца лаахь ца кхобу цо, шен харжамехь хуьлу-кх иза дона, шена лаахь дона, шена атта делахь кхобу цо, шена жимма хало елахь Ӏад дуьту цо иза. Амма хӀара марха, Ӏашура дийнахь марха кхабар, иза сафарехь волчунна, цунна и кхабар дика хилар билгалдеш, цунна и шовкъе веш. رمضان له عدة من أيام أخر. Мархи бутт, хӀинца ахь некъахь волуш ахь ца кхобуш дисина долуш долу денош, хьан и денош дисча, оцу денойн барам кхидолчу хенан чохь ахь тӀекхаьбчахьана хьуна мегаш ду, кхачам бу хьуна цунах, тӀаккха хьан марха нийса а хуьлу, иза декха а ло, хьан декхар тӀера а долу, وعاشوراء يفوت, амма Ӏашура иза дона, ахь оцу дийнахь ца кхаьбча дона, дӀадолуш ду иза кхийолчу хенан чохь хьоьга и марха тӀекхабалур дац. ونص الإمام أحمد رحمه الله على أنه يستحب أن يصام في السفر. Иштта имам Ахьмада дийцина, рахьимахуллахӀ, иза некъахь волчунна и кхабар шен аьтто белахь, цунна и кхабар дика хилар дийцина цо. ونقل ابن عبد البر رحمه الله الإجماع على أن صيامه مستحب. Ибн Ӏабдул-Баррс дийцина, Ӏеламнехан барт сецна хӀума ду, цу дийнахь, Ӏашура дийнахь марха кхабар иза деза хилар, дика хилар. Фатхьул-Бари чуьра деана къамел ду иза. قال ابن تيمية رحمة الله عليه, Ибн Таймияс боху: صيام يوم عاشوراء كفارة السنة. Ӏашура дийнахь марха кхабар цхьана шеран къинош стагана цӀанвалар ду. ولا يكره إفراده بالصوم. ТӀаккха эцу цхьана дийнахь и марха кхаьбна, 10-гӀачу дийнахь, Ӏашура дийнахь, иза Ӏад Ӏар а цхьа а герга галдаьлла хӀума а дац, цхьа а карахӀат дац цигахь. والأفضل أن يصوم اليوم التاسع معه. Амма гӀоле дерг, дика дерг, иссалгӀа де, кханалера де ду-кх иза дона. Иза цуьнца санна кхабар, иза диканиг ду. ХӀунда Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша юха шаренга валахь, ша иссалгӀа де кхобур ду аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела иссалгӀа де кхабар дона, иза дика ду, кхаьбча дика хир ду, деза ду, суннатах ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кха ТасуӀа де, иссалгӀа, Мухьаррам беттан иссалгӀа дийнахь марха кхабар, ши суннат цхьаьна кхета хьан, тӀаккха ши дика ду цхьана ден чохь гуллуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀуш долу шинаре де, вторник дона марха кхабар, иза Ӏашура де ду. Цундела дона, иштта шен аьтто болчо и шиъ де кхобур ду. ТӀаккха кханалерниг де кхаба, масалан, аьтто ца бели цуьнан, Ӏашура де кхаьбна юха цул тӀаьхьа догӀуш долу де кхаба лиъча, цунна цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьаболчу Ӏеламнаха кханалерниг кхана Ӏийча, цул тӀаьхьа догӀуш дерг тӀаккха кхаа дийнахь марха кхабар дика лерина цхьаболчу Ӏеламнаха. Цхьаболчара иссалгӀа, 10-гӀа, я 10-гӀа, 11-гӀа, я декъа 10-гӀа аьлла, иштта аьлла. Муха делахь а дона, мухьаррам батта чохь вай хьалха а дийцина иза, дуккха марханаш кхабар иза пайхамар суннатах ду, Ӏалайхиссалату вассалам, дика а ду дона, кхаьбча. Цхьа галдаьлла хӀума дац дона. Цо и кхоъ де цо и кхабахь а. ТӀаккха цхьана дийнахь и кхаьбна Ӏад Ӏахь, цхьа галдаьлла и цу Ӏашура дийнахь марха кхаьбна Ӏад Ӏахь, цхьа галдаьлла хӀума дац дона. Суннатца догӀуш ду иза дона. 9-гӀа, 10-гӀа кхабар дика ду, вай ма-аллара, иза пайхамар ша дийцинарг ду, Ӏалайхиссалату вассалам. 10-гӀа, 11-гӀа кхабар иза дика ду дона, цхьа шеко йоцуш. Дерриге а дона, и куцнаш уьш мегаш хилар билгалдеш дуьйцу вай. Ният дона, хӀоразза ният хотту дона. Ният муха хила деза аьлла, вай даима олуш дерг ду иза, багахь дона, ахь олуш долу цхьа дешнийн цхьа формулировка яц иза дона, ният ду-кх дона, суннат марха кхаба, кханалера де марха кхаба, хьан ойла хилчахьана, иза 9-гӀа де ду аьлла. Хьан ният хила ду-кх тӀаккха кхана Ӏийча кхобуш долу марха иза Ӏашура де ду аьлла. И кхаба хьан ойла хилчахьана иза ният ду дона. Ният меттига дагахь и хилар ду, амма багахь алар дона, цхьа бух болуш хӀума дац, Аллаху табарака ва таӀала аӀла ва аӀлам. Сийлахь волчу Аллаха аьтто бойла вай массеран а дона. Цу дийнахь марха кхабар, цу хьалхарчу дийнахь марха кхабар, цу тӀехь догӀучу дийнахь марха кхабар тӀехь, цунах Аллахана шен лайшна лиъна долуш долу дерриге дика хьаэцар тӀехь аьтто бойла вай массеран. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.